Сурех Теберен Тухара Романа, икки хюс тогун хун бес кихи дорога ногту кахта. Бүгін республика дүнен литература акция тытылына. Терехен бес площадканын. Джокускайга, Хотугулулине, Федеральный университетка, Национальной онна Белинская атна библиотекаларга, ону тенге мирней ген ерунгрига тенгенен болла. На ветвях старого дерева висят выгоревшие, иссеченные ветром лоскутки. Ленточки. Сюрех Теверин Тухары Роман Бейс-Чаттан Бэтардыны Евгений Прокопьев Исихиттен Долгияғыр. Сөптаны бүгін кенене бүтін андойды истер көрер. Олы бетер литературной акция интернетке бұға қолбанна ютубка көнне. Народ Тапталлақ Сурячта Сафрон Данилов бөдің айыметінан сонын бірайегі Хотугулу Илинге Федеральный университет көлеті. Терәйінге кітатчылары өссе аспыдыйға сүймерден бұхар бұттара, Олонна сүйлбе 6 осколаттан 2 вернячі талылан бүгін вере кытынылар. Бүйегі осколавды музейім көрәчуда Христина Ванна бүйетіне бұл проекта үнірбіда. Оны бағаран тұрамынан кәлбедім. Сафрон Данилов Сүрәх Теберин Тухары романын 1916 сыллаққа сұруян нөңе жыл қотығы сұлыс сұрналғы бішәтетір. Тута Джон Серге олыс керақсен бәл сұрналық саны уанағыз тұғыншаға тиер. Роман қастағаны тұлынан бішәттемеді. Анты бүнючалы тұлбағын Джон сүргеті көтігілен тұран, олы дұғыян тұраннара қалдыр. Сүрех Теберин Тухары романы керчіктерге араран, бүгін барыта 295 кейі Джекузгейгі Мирнеге Нерінгіреге олырын ұтуысы бұ ағын істем. Келлер бұға қолыян ағысты мүніте арыттастылар. Онтон тұз бейлергер бәлелебіт керчіге 2 мүніте ақтылар. Ты видел их дочь? Спросила Майя. Ему бы ответить на это какой-нибудь незначащей шуткой. Перевести разговор. Бұғын бір интернетка өйті құрғалыр. Керақсыбірліға литературнай бірайек үз сүрін бәле түгені жөреледі. Бүгін аңдойды тағы сүріятчі күні. Итеніне мұсыстар 19-гар Сафрон Данилов түрөбіте 95 сыла туалар. Онтын Сүрех Теберин Тухары роман бешәттемді үйяңара болар. Екатерина Моссова, Владимир Тойурскай, Сақатыр Юнетті, Чекускай.